Se tilbake og lenger enn det, til dit du en gang kom fra, og dit du skulle. Aajuna Norgemiu erinarsortartoq nipilersortartorlu Erling Ramskjell internetti aqqutigalugu oqaatigineqartarneratigut streamerlugu Taseraliup seqertitsiviatigut, tassa skærmersuatigut, isiginnaarneqarsinnaajutigaluni tusarnaartitsisoq 2020-mi decembarip aallartisimalaarnerani. Immiussat Arctic Soundsimit pigineqarput, uanilu aallakaatitassiami Arctic Soundsip akuerisaanik assitarineqalaartassapput. 2020-mi corona nunarsuatsinni siaruaatilermat sorpassuit aaqqissuunneqartartut inuppassuarniillu peqataaffigineqartartut unitsiinnarneqartalerput imaluunniit killilimmik ingerlanneqartalerlutik. It was my last chance to make it with someone. The last time I put trust in communication. Nunat avannaamioqatigiit nipilersortartuisa upernaakkut Sisimiuni katerisimaajutigalutik tusarnaartitsisarfiat Arctic Sounds eqqugaasunut ilaavoq. Inuppassuit katersuussinnaajunnaarnerisigut killilersuisoqartalermallu internetti atorluarlugu tusarnaartitsinerit ingerlanneqartalerput. Har I det godt? Tamatta pisussamut perleratta, susoqarnissaa koncerti maqaasisaratsigit. Upernaaq festivali ingerlassinnaajunnaaratsigu nipilersortartut nunani avannarlerninngaanneersut aningaasaliiffigineqareernikut angalanissaminnut taakkua maanngartussanngoraluaramik koncertit aaqqissuullutigit, oktoberinaasor, novembarimi, februarimi, marsimilu. Unnuk manna. Streamerluni tusarnaartitsinerit marluk 2020-mi ukiulernerani Taseralimmi siullermeerutaasumik ingerlanneqarput. Oktoberinaasor. Taavalu uani decembarip tallimaani aamma streamerpagut. Streamerlutalu taavalu maanngaanniit aamma tusarnaartitsisoqarluni. Gjør det hjertet sier at du skal gjøre. Ukioq manna susoqanngitsoortikkusunnginnatsigu tapiiffigineqarnigullu pultiminngaanniit taavalu allaninngaanniit atorluarusullutigit periarfissarsiornikuuvugut. Tassanilu streamerisinnaaneq paasivarput ajornanngitsoq tamatta liverluta, maanngaanniit isiginnaarneqarluta, uaguttaaq isiginnaarlugit nipilersortartut. Så mye du aldri får vite. Misilittaratsigu taava imaasillugu. Tusarnaartitsinerit siulliit marluk streamiinnarpagut. Tassa tusarnaartitsisunut nunani avannarlerninngaanniit Taseraliup inersuani seqersillugu taavalu tusarnaarluta ingilluta. Taavalu tusarnaartitsisoqarluni. Siulleq aaqqissuussarput oktoberimi, Norgemiit, Sverigemiit saameq aamma peqataasoq. Ann J. Nordvik Norgeminngaanneersoq. Taavalu Katarina Paruk taanna saameq Sverigeminngaanneersoq. Gustav Lynge Petrussen nunatsinniit taavalu Islandiminngaanneersoq Raudyr. Taakkua streamerpagut. Taavalu taakkua streamerneqareermat Takatsik Kleist tamaanga tikisitarput appippoq. Taamaasilluta aamma liveqalaarluni tassami peqataasumik taavalu skærmikkut peqataasut. Siullermik internetti ilaannikkut atassutaa ajornakusuulaartarpoq soorlu Norgeminngaanniit, Islandiminngaanniit ilai, tuluit nunaanniittut streameramik atassutaa ajulaartarluni. Håber på, du forstår. Suulluunniit ingerlateqqaakkat ilinniarfiusarmata streamerluni misiliineq siulleq ilinniarfiuvoq. Kisianni uani decembarip tallimaani ingerlakkatsigu Danmarkiminngaanniit Norgeminngaanniillu ajunngitsorujussuuvoq nipaa assitaalu. Appisimaartut pingasuupput Danmarkiminngaanniit Jonas. Taavalu Norgeminngaanniit Erlend Ramskjelli. Taakkulu appereermata aamma Nina Kreutzmann Jørgensen appikkami. Taamaasillutik tamakkiisumik soorlu naammatsinnarnerusumik tunniussisinnaasarpugut kalaallinnik tikisitsisarluta. Avataaniittut kisianni aamma tusarnaartarlugit. Utaqqisimaassuakkit peqqissimavunngaanigama malinnga. Alutorineqarpasippoq. Misilittaarujoorpugut streamingi atorlugu qanoq issinnaanersoq. Siullermeeratta aporfeqalaarpugut internetsimut atassuteqarnermut. Kisianni aappassaani ajunnginneruvoq, tullissaanilu maanngaanniit aamma streamerilluta misilissallugu. Qujanartumik tigulluarneqartorujussuuvoq. Allaaneruvoq soorunami soorlu tiguartissinnaaneq taamatulli, kisianni pikkoreqaat soorlu tusarnaartitsisugut Danmarkiminngaanneersut tiguaalluartorujussuupput aamma. Nord for Aalborg ligger Skagen. Nord for Skagen starter havet. Nord for havet starter himlen. Nord for himlen starter Gud. Kimmerna oqarpoq inuit katersuussinnaanerisa killeqarneranni nipilersortartut streamerlutik tusarnaartitsinissaminnut periarfissinneqarnertik nuannaarutigigaat. Soorlu susoqaqqusaanngivipput koncertit allallu. Taava nuannaartorujussuupput nipilersorsinnaagamik. Taavalu isiginnaarpaatigut uagut isiginnaartut nipilersuutigalutik skærmikkut aamma. Taava filmiliutit inississorneqarnikuupput isiginnaartut tungaanut taavalu skærmit tungaanut. Taava taamaasillutik takusinnaavaa aamma uagut qanoq qisuariaateqarnersugut nipilersorneranni. Taava nuannaartorujorujussuupput aamma pisoqalaartut namminneq ila angerlarsimatitaarrakkamik. Taavalu tusartitassaqaramik tusartikkamikkit nuannaartorujussuupput. I wanna let Jesus Christ be my savior. I wanna let his love guide me. Uagut tunniusserusukkatta kingusippallaanngitsut soorlu nalinginnaasumik koncertimi aaqqissuussigaangatta ila unnuap tungaanoortartuupput. Ukulu aaqqissuuttagut massakkut kingusippallaanngitsuupput toqqissisimaarluni tusarnaagassat, taavalu banderujussuaqanngitsumik nipilersornerit. Arctic Sounds Festivali nalinginnaasumik ingerlanneqaraangat tassa coronaqanngikkallarmat tusarnaariarfigineqarluartarpoq. Streamerlunili tusarnaartitsineq immaqa nutaajukanneriarmat inukinnerulluni. Aammami isersinnaasut suli killilersorneqarput. Amerlassusaa ajunngitsorujussuuvoq. Uusartingajaavittarpugut kisianni aamma una peqqutigigunarpaa naammassiliivikkaangatta aatsaat isernialertarput. Oktoberimi decemberimilu Taseralimmi streamerluni tusarnaartitsineq tulleqassasoq pilersaarutaalereerpoq. Februarimi pisussaq maani Savalimmiuni Kulturhusi suleqatigalugu aaqqissuussissaagut. Savalimmiuni nipilersortarfiit ilaat Mentanerhuset suleqatigisussaagatsigu. Taava anguniarparput, taakani tusarnaartitsissapput maani Taseralimmi takuneqarsinnaasumik. Taava Taseralimmi maani tusarnaartitsisoq taakani Mentanerhusetimi takuneqarsinnaalluni. Taava paarlaasseqatigiinneq ingerlassalluni taamaasilluni. Taava Savalimmiuninngaanniit Kulturhusi maanitulli isiginnaarneqassaagut uagullu isiginnaarlugit taakaniittut. Maani Arctic Sounds Festivali ingerlanneqartarnerani suleqatigisarnikuugatsigu taanna Mentanerhusetiminngaanniit Jonas Bloki. Tassani soorlu Small Town Giantsikkut Frederik Elsnerilu saqqummersitsinissaminnut immiussinikuupput Jonas Bloki suleqatigalugu. Aamma maani festivalimi nipilerisuusarnikuuvoq, taamaasillugu suleqatigisareeratsigu. Taama qilanaartorujussuuvugut. Taamatut najunngikkaluarluta aamma suleqatigiissinnaagatta. For foden af vores seng skvulper havet langsomt. Nunani avannarlerni nipilersortarfiit suleqatigiiffeqarami atilik Puls. Tassani februarimi pisussami paarlaasseqatigiinneq ingerlatissavarput. Taava Savalimmiuni sakkortuumik metallimik appisimaartartut Hamfærd. Taakkua Savalimmiuninngaanniit appisimaassapput. Nipilersortartut Savalimmiormiut. Taava uagut maanngaanniit takutissavagut Anda Channikkut Finnilu. Taakkua februarimi aaqqissuussaapput. Taakkua appisimaartussat Hamfærdikkut. Tysklandimi festivali, Wacken Festival, tassani ajugaanikuupput unammisaramik. Maanilu appisimaarnikuullutik 19-imi. Koncerti ingasavataarluni. Rockivataarlutik sakkortoorujussuarmik doom metalimik appisimaartaramik. Doom metal? Ja. Doom metal isimalik. Soorlu nilliaasattartorsuullutik. Voo, taamatut. 2021 aallartippoq, coronaqarnera pissutigalugu killilersuinerit suli malunnaateqarlutik, inuillu killilersugaanngitsumi qaqugu katersuuteqqilersinnaanersut Arctic Soundsimi aaqqissuisartut oqaatigisinnaanngikkaluarlugu tusarnaartitsinerit ingerlanneqartarnissaannut piareersimanerarput. Maannamut tassa festivali ingerlanneqarnissaa pilersaarusiorparput. Kisianni ammasumik billetsinnik suli tuniniaalinngilagut taamaasioqqusaannginnatta. Killilersuisoqaannassappat suli taamatulli aaqqissuussissaagut. Aamma karantæne taanna atorluarumaarparput. Karantænerteriarlugit nunamiitittarlugit immaqaluunniit arlaannik misigisassaqarsinnaallutik karantænerminni taallioqatigiillutik, taava neriulluta maani tusarnaarsinnaassallutigit streamiinnarnagit. Kisianni taamatulli pilersaaruteqarniarsarivugut nalunartut pillugit, kisianni aamma saniatigut allanik pilersaaruteqarpugut. Cool girl, having the time. Pissanganalaarpoq. Massakkut ila ukua malittarisassat coronamut pinaveersaartitsinermut atuuttut januaarip 31-ata tungaanut atuupput. Taava naalaarpagut qanoq allannguuteqarumaarnersut. Arctic Soundsimik aaqqissuisartut ingerlatsisartullu neriuutigaat suut tamarmik nalinginnaasumik ingerlaleqqippata Arctic Soundsi pisarnermisut nalinginnaasumik upernaakkut ingerlanneqartaleqqissasoq. Allaanerugami festivalitut ingerlallugu taavalu koncertiinnartut ingerlallugu. Soorlu festivaleraangatta ullut tallimat ingerlaarsortaratta tusarnaartitsinerpassuit. Nalinginnaasumik koncerti 40 missaat ullut tallimanik aaqqissuuttarpagut sumiiffiit amerlasoorujussuit Sisimiuni, Nuummi, umiarsuarmilu. Sumi tamaani Taseralimmi, aatsitassarsiornermi ilinniarfimmi, Pisiffimmi, ila illoqarfik uummaarissisarami. Taava uani Taseraliinnarmik tusarnaartitsineq allaanerussutigigamiuk soorlu unnuk taanna tusarnaartitsereersoq. Naammassimmat, aa, tassa. Nipilersoriaatsit assigiinngitsut ila misilittagaqarfiginissaat maani tusarnaartartut aamma anguniartaratsigu. Taavalu pingaarnertut nunani avannarlerni nipilersuusiortartut, taalliortartut, akornatsinni avitseqatigiinnissarput aamma pingaarnertut suliarisarlutigu. Arctic Sounds ingerlanneqarnera allatorujussuaq anersaaqartaraluarami. Taanna allaanerussutigivaa. Neriuppugut tassa aprilimi ingerlassinnaanngussallugu nalinginnaasumik. Piumasaqaatit.